Jetzt haben wir einen Anruf. Hey, what's up? Hey, Carl, it's Woozie. Hey, if you got some time, I'd like for you to come over so we can talk about something. Yeah, for sure. Where you at? I own a little betting shop in Chinatown. Just come round and introduce yourself. My people will be expecting a visit. It's a plan, man. Later. Ja, wollen mer denn schnell noch bei Woozie vorbeischauen? Könnt mer noch schnell mache. So, steigt mal aus, Buam. Wir benötigen ein Fahrzeug. Ach, das hängt fest. So. Aber jetzt nimmer. Ja, Leute, wir fahren jetzt nochmal schnell um zu Woozie. Und schauen mal, was der zum Bieten hat. Ich glaub, das ist der etwas nettere Geschäftspartner. So, und er hat sein Wettbüro da rüben irgendwo. So, da haben wir's. Da schauen wir dann gleich mal rein. Come on, you can do it. You can do it. We're closed, Puckeye. Easy, man. I'm here to see Woozie. Oh. Upstairs. Stupid ass motherfucker. Come on, come on, Birdstone. Come on, go, go, go. Come on, you can do it. I'm Johnson. I'm here to see Woozie. I work with him. Yes, right this way. You know of the boss's curse? Curse? Nah. He's blind. Blind? But we was just racing cars last week. Yes, I know. He is blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him, we call him our lucky mole. All right. I'll keep that in mind. Good. Woozie! Hello, Carl. Hey, what's happening, Woozie? You know, how you doing? Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do. Let me reintroduce myself. I am the boss of the Mountain Plowboys. Nice to meet you. Likewise. Why don't you sit down? As Dai Dai Lo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without damaging important business. Where I come in at? We shall see. I'm about to drop in on the local triad that failed to show face at the last Tong meeting. Come with me, and you'll see how we triad settle things without recourse to unnecessary violence. All right, I'll ride with you. We'll need a ride. Mine's getting some body work done to it. All right, don't trip. Ja, einen fahrbaren Untersatz haben wir da auf jeden Fall, Woozie. Und mit dem fahren wir jetzt zu einem Treffen. Und der Woozie schaut aus wie der Typ aus Matrix, also aus dem zweiten Teil. The Blood Feather Triad have a storehouse around the block. We shall see what excuses they have to offer. Okay, so what's all this talk of business? Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately. We're not sure why they're gaining any courage now, but I'm nervous about the situation. How do I fit in all of this? You're an outsider. Gut, da ist das Treffen erinnert. This is the place. Come on, it's this way. Halte dicht bei Woozie. Achso, der rennt ja voran und zeigt uns den Weg. Now, where's that loose cobble? Hey, what the hell you doing? Just checking the, you know, just shut up, Carl. This way. Hey, was möchte denn der da? Hey, what's with all Verschwind. Where they going? Something isn't right here. We should be careful. Follow me. Und wir halten lieber mal die Knarre bereit, denn ich glaub, es gibt jetzt gleich Ärger. Aber wir haben keine Schutzwesten. Na, was denn jetzt? What's wrong? You lost? Need a hand? No, no. I was just, you know, getting the feel of the place. Stick close. Ja, selbstverständlich. Ah, we're here. This way. Strange, this gate is usually locked. Stick close. Oh, man. Woozie. What's got you so spooked? Oh, sorry. Didn't see you lying down there. He's dead. They all are. The Blood Feathers wiped out? Dai Dai Lo, forgive me. I was too scared to fight, so I hid. Enough. What happened here? Vietnamese surprised us, cut us all down. Shit! Here they come again! Gut, jetzt haben wir die Vietnamesen am Hals. The Triads must have vengeance! Wir haben doch a Sniper, ja, so ähnlich was, so wie a Sniper. So. Sonst noch wer? So, was machen wir jetzt? Müssen wir jetzt an Woozie außerbringen? You lost the will to live yet? Busy! Eat this hot Satan shit! Oh, und da sind noch mehrere. Haben wir denn die Sniper da? Ja, der liegt. Ey, warte mal. Der rennt nämlich uns davor, der Woozie. Assholes! In the car, quick! So, jetzt wird's noch a Verfolgungsjagd geben. Ja, da hinten sind schon. You drive. I'll send them back to the sewers. Ja, toll. Haut natürlich gleich wieder rundum. Keep driving. I'll take care of these murderous scum. Ja, wir bleiben natürlich wieder überall hängen. Und wahrscheinlich müssen wir die abhängen, jetzt hab ich gar nicht aufgepasst. Oder müssen wir die jetzt abhängen? Ich weiß gar nicht mehr. I can't feel the ground! Oder sollen wir die erledigen? Ja, das ist jetzt natürlich die Frage. Kemmen denn die, oder? Halt. Ach so, die kemmen. Gut. Ja, ich glaub, die werden wir nicht anders los. Also werden wir's erledigen. Oder sie erledigen uns. Oh, oh. That looked like the last of 'em. Ja, ich glaab, jetzt san mer wirklich fertig. Woozie, wo is der? Can't you chase somebody else? Jetzt kumm, Woozie, eini. Un wir san scho ziemlich im Arsch. Jetzt bringen mer eam zurück zu seiner Behausung. So, do links. Polizei san mer scho wieder los. Here, a token of the Tong's appreciation for what you did today. Un es hat a kleine Belohnung geben, un zwar 5000 Dollar. What wonderful drive. Gut, dann wollen mer wieder zurückfahren un speichern. Denn jetzt möcht ich a kleine Pause legen. So, un dann beim nächsten Mal werden mer noch mehrere Aufgaben für Woozie mache un aa für den, glaab Jeezy heißt der, dem Zuhälter.